Шу гелеген итнигюн, 28-инде шу айны, уллу гече болажакъ. Миъраж гече бола. Маркача намазлар къылып, авул масжитлерде жума масжитге жыйыларбыз, иншааллагь. Аллагь буюрса, Аллагьу Тааладан къоркъмакъны гьакъындан эсгерейим. Дагъы бир айтгъан эдим, дагъы муну нечик де, иншааллагь, эсге салмакъ болур. Аллагьу Тааладан къоркъмакъ не йимик затлар гьасил бола Аллагьу Тааладан къоркъгъан адамгъа? Али асгьаба айта, бугъар арапча такъва деп айта. Али асгьаба айта, такъва деген зат Аллагьдан къоркъмакъ ва Къуран булан амал этмек, Къуранны буйрукълары булан. Аз затгъа да, Аллагь берген затгъа рази болмакъ ва дюньядан гёчеген гюнге гьазир болмакъ. Шугъар айта такъва деп. Аллагьу Таала Алу Имран сурада айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Гьей Аллагьу Тааланы, Аллагьны элчисин герти этген муъминлер! Сиз сизин Есигизден, Аллагьдан къоркъугъуз герти кюйде, дей. Дагъы нечик бола ол Аллагьу Тааладан герти кюйде къоркъмакъ? Ол да бола Аллагьны буйрукъларына табиъ болмакъ булан. Аллагьу Таала гери ургъан затлардан сакъланмакъ булан, асси ишлени этмей. Аллагьгъа шюкюр этмек. Аллагьу Тааланы унутмай эсгермек. Ондан сонг айта, сиз даимчилик этигиз ислам динни тутгъан гьалда, дюньядан гёчюп къалгъынчагъа. Ай, Аллагьу Таалагъа исламны тутгъан кюйде ёлукъмакъ учун. Аллагьу Тааланы адаты бар, ким бир затда турса, шо ишде, кюйде Аллагь оьзюню жанын алагъан. Амма ким бир гьалда оьлсе, Аллагь шо гьалда оьзюню къыямат гюн эретурмада эретургъузадыр оьзюню алдында. Аллагь сакъласын бизин ислам динден гъайры дин булан Аллагь рази болмайгъан гьалда оьзюню алдында эретурагъанлардан болмакъдан. Бир-бир гьикматны есилери айта, ким адам гёзьяш тёге буса, бу Аллагьдан къоркъагъан адам тюгюлдюр. Аллагьу Тааладан къоркъагъан адам ким гюнагь ишни этип бола, гючю ете, шону этмей. Мени Есим гёрюп тура деп айтып. Гьарамдан сакълана буса, шу Аллагьдан къоркъагъан адамдыр, дей. Аллагьу Тааладан къоркъагъан адам дагъы оьзю бир сюеген эрши ишни этегенде, шону сюймейген болмакъ, гьали бал ашама сюйген адам, шону ичинде агъу къошулгъан буса, нечик сюймей, шондан къоркъа. Нечик шондан тартына. Шо кюйде гюнагь ишлерден тартынагъан адамгъа айта Аллагьдан къоркъа деп. Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъ деген зат адамны оьзюню де, оьзю къоркъагъан Аллагьны акъубасы, азабыны арасындагъы бир пердавдур, бекликдир. Аллагьны азабындан оьзюню сакълайгъан. Ол да бола Аллагьны буйрукъларына табиъ болуп, Аллагь гери ургъан затлардан сакъланып. Къуранда айта Аллагьу Таала: «فاتقوا الله ما استطعتم». Сиз сизин Есигизден къоркъугъуз гючюгюз етген къадарда. Ай, болгъан чакъы. Ай, шугъар гиредир алда эсгерген кюйде бары да Аллагьны буйрукълары. Аллагьу Таала инсанланы уьстюне салмай оьзлер гётерип болмайгъан затланы. Ва Аллагь гери ургъан затлардан сакъланмакъ. Шулар гиредир. Мисал учун, адам оьзюню нафсы булан ажайып болмакъ. Бугъар ужбу деп айта арапча. Оьктемликден алдын гелеген затдыр бу. Бир ишни этген заманда, гьали сен этдинг дагъы шу ишни, сенден къайры башгъалар этмеди деп, шайтан адамны юрегине сала. Ай, ажайып боласан сени этген ишинг булан, уллу этме башлайсан шону. Муна шундан сонг геле оьктемлик. Аллагь рази болмайгъан зат. Дагъы адам оьзюню нафсын такъсыргъа тюшюп гёрмек Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа санала. Ай, борчланы этегенде, мен Аллагь рази болагъан кюйде чи этмеймен дагъы шуну деп, оьзю оьзюгер адам рази болмай болмакъ. Ва Аллагьдан къуру гечмекни тилемек. Адамлагъа яхшы болмакъ, гьажатлылагъа нафакъа бермек, закат болсун, булай садагъа болсун. Дагъы не йимик затлар гьасил бола адамгъа, Аллагьдан къоркъгъан адамгъа? Аллагьу Таала шу адамны биринчи макътай. Къуранда айта: «وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور». Аллагь айта: «Сиз эгер де сабурлукъ этсегиз, сизин Есигизден къоркъсагъыз, озокъда, шо тюз ишлердендир», — дей. Ай, герти затлардандыр, дей. Экинчиси, Аллагьу Таала оьзюнден къоркъагъан адамны сакълайдыр. Къуранда айта: «وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا». Эгер сиз сабурлукъ этсегиз, Аллагьдан къоркъсагъыз, оланы гьилласы сизге гьеч зарал этмес, дей. Ай, капирлени гьилласы. Уьчюнчюсю де, Аллагь шо адамгъа кёмекчидир. Къуранда айта: «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанлар буландыр, шолагъа кёмекчидир. Ва оьзю буюргъан борчланы юрютегенлер, гьакъларын юрютегенлер, Аллагьу Таалагъа ибадатгъа даимчилик этегенлер, Аллагь шолар буландыр. Аллагьу Таала шолагъа кёмекчидир. Амма Аллагьу Таала ким булан болса, огъар гьиллачылар макру этип болмас. Дёртюнчюсю, бешинчиси, Аллагьу Таала шону гьар бир къыйынлыкълардан къутгъарыр ва гьалал ризкъы берир. Къуранда айта: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Ким Аллагьу Тааладан къоркъса герти кюйде, Аллагь шону гьар бир тарчыкълыкълардан, четимликлерден чыгъарыр, дюньяны, ахыратны. Тек, къардашларым, ахыратда лап бек адам чарасыз болажакъ. Лап да уллу къыйынлыкълар, ахыратны къыйынлыкълары, къайгъылары, пашманлыкълары. Амма ким Аллагьдан къоркъса, шу дюньяда къыямат гюнчю Аллагь оьзюню къутгъаражакъ. Аллагь оьзюгер кёмекчи болажакъ. Талайлылардан болажакъ эки де дюньяда. Ким деп айта, къыйынлыкъгъа тюшсе дюньяда, Аллагьу Тааладан къоркъсун. Оьзюню бары да этеген ишлеринде. Шо къыйынлыкъдан чыкъмакъ учун, Аллагь оьзюгер енгил этсин учун. Къардашлар, Аллагьдан къоркъмакъ бир къапудур пашманлыкъланы ачагъан, къыйынлыкъланы ачагъан, факъырлыкъны ачагъан, зулмулардан чыгъарагъан бир къапудур Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Ким адам дюньяны сыйлылыгъын сюе буса, гьалал ризкъы сюе буса, ахыратда уллу ниъматлагъа ес болма сюе буса, Аллагьдан къоркъсун, дей. Аллагьу Таала оьзю ойлашмагъан ерден бу адамгъа ризкъы берир. Алтынчысы, еттинчиси, Аллагь оьзюню ишлерин онгаражакъ, тюзлежек ва гюнагьларындан гечер ол адамны. Къуранда айта: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». Гьей Аллагьу Таалагъа инангъан муъминлер, сиз Аллагьдан къоркъугъуз ва сиз герти сёзню, тюз сёзню айтыгъыз. Аллагь сизин ишлеригизни онгарыр ва гюнагьларыгъыздан гечер, дей. Сегизинчиси, Аллагь шу адамны сюежек. إن الله يحب المتقين, дей Къуранда. Гьакъ гертиден де Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанланы сюедир. Тогъузунчусу, Аллагь шу адамны сыйлы этежек, оьр этежек. Къуранда айта: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Сизин лап да сыйлыгъыз Аллагь янында Аллагьдан къоркъагъанларыгъыз. 10-нчусу, Аллагь оьзюню ишлерин енгил этер. Къуранда айта: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Ким Аллагьу Тааладан къоркъса, Аллагьны гьукмуларын юрютсе, Аллагь оьзюню ишлерин енгил этер, дей. 11-нчиси, Аллагь дюньяда да, ахыратда да шу адамгъа сююнч бере. Къуранда айта: الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Аллагьу Таалагъа инангъанлар ва Аллагьдан къоркъгъанлар, Аллагьу Таала айта, шолагъа сююнч, дей. Дюньяда да, ахыратда да, дей. 12-нчиси, Аллагь жагьаннамны отундан къутгъарыр шу адамны. Къуранда айта: ثم ننجي الذين اتقوا. Жагьаннам агьлулар жагьаннамгъа юрюген заманда, капирлер тюшген, асилер жагьаннамгъа тюшген, Аллагь айта: «Менден къоркъгъан муъминлени шондан къутгъаражакъман», – дей. 13-нчюсю, даим женнетлерде къалажакъ. Къуранда айта Аллагьу Таала: «وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Женнет, оьзюню генглиги кёклени де, ерлени де арасы чакъы болгъан, ондан да генг болгъан, Аллагь оьзюню гьазирлеген оьзюнден къоркъгъанлагъа. Къардашлар, гертиден де Аллагьдан къоркъмакъ бары да яхшылыкъланы жыягъан затдыр. Гёресиз, сени къоймай, Аллагьдан герти кюйде къоркъуп бажарсанг, женнетге етишмей туруп, ай, женнетге етишдирмей туруп сени къоймажакъ. Такъва деп айтагъан зат. Шу аятда эсгерилген кюйде. Аллагьу Таала бизин оьзюгер герти инанып, оьзюнден къоркъагъанлардан этсин. Оьзюню разилигин алып, алдына гелегенлерден этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.